Agaro di anu di. Dijama-jama selama saat segena toki. Apa di sini lancar jamangnge. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Gitu dah. Lagi situ anggotae. Anu. Ya, dicerita makkeda agaro dijama-jama di supaya masa segena toki. Oh, jama-jama si. Iya. Dia bekerja apa kah? Bang, karena jama ki cuma apa ketua mir. Heeh. Loki balik anu. Sappa awo liu. Hah? Awo liu? Awo liu. Awo liu, dega sebona. Ah, terus lo dia dibalu. Kamu lo melli. Kalau melli sedangkan ke sebbo dia allinna. Si serius, Kak. Di kampung kalau melli. Siapa lagi? Siapa pedang ada nih? 1 miliar. Wah. Wah, apa le? Doi mana ro? 1 miliar. Doi mana? Oh. Masa anu. Siapa tahu jang ujas sih. Serius, Kak. Tingkah anu di. Awo. Tongka awo na keluarga ta. Anu di. Bah. Kau ono stasi di munri. Ya na lo di lo. Lo moro silele. Hah? Lo masih lele ro? Laki. Di bidang mana orang? Ini melo ina. Banyak. Yo, Pak, ya, mesti siri kan bisa sih. Tapi jadi pedang nih. Iya, dibalu. Iya, maka tapi itu ngomong lo nale jadi. Ba, lo kan sapa dulu. Sugi, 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 sugi. Dibagi tellu i. Matu. Hah? Bah, tu nyampe ada pada deh. Oke, boleh. Dulu ki. Dulu milo. Tak colo. Oh, bele-bele sedih malah lebih lah. Bela mupa ga? Cawi ni sipa dimper ni. Ya, ti 1 miliar ni. Iya pale. Apa? Stop, stop, stop. Betul ni. Ini rawa ni. Awo, moro tu udah canggih-canggih. Awo. Oh iya. Bah, oro. Ba, boy. Punya podong kasih lupa. Siapa yang rilis, Pak? 1 miliar. Dui mana deh? Iya. Tau gol-gol sesa ya deh. Itu lima gol-gol sih koro tebbe egang. Lebih nama tuh. Iya pale. Cina. Jadi, golo plek ko pida dolo stas ya. Jadi ya lu pernah matu lah. Yo ya apa? Tenaki ya pati silo kilo tuh. Ngerangin aja pernah makan mau dibalu. Ba, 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 aman nih. Aman ya, aman nih. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silade-lade gitu tuh, Ustaz. De to, anu. Olahraga, Ustaz. Samping-sampingan. Anu, Ustaz, lo kau semila wota cedde, dia mo. Oh, berarti aga terlalu lama, ke? Engka tello perlu cedde mo, Ustaz. Halo. Lale sedih tuh. Tak bici-bici anggota, anggota. Anu, Ustaz, lagi sapa uliu? Wah, ko itu istilah ada ceritanya tau uliu. Di sate di sate. Bah? Ketawa ki mati. Pedang ini. Itu tuh daging. Lupa dia dari ki. Pengajaran. Aduh. Di satu ceritanya di sate uliu. Wah. Iyaro masyhur na sappa tu. Iyatu awo liwe biasa to naseng tu ta awo siduppa. Biasa napake tu pake-pakeang orane, pake-pake orane, pake asalamakeng. Aga senna? Dalle, pappenre dalle naseng tu. Oh, tapi Gello tu, Pak. Hah? Gello. Naseng. Tapi kami tellina siapa karo? Ko direkeng asli. Nelli tu ya? Mamiliar nelli. De, anu, Ustaz, sahabat e, di kampung nang ketot tama koro. Naseng, kongka naseng awo liu lo, nali 1 miliar. Iya. Kabui, lo, toko pale sapa, Pak? Kabui peta tengkiri ngelinna. Tapi itu ko disappa na diruntu dibalui. Ko engkaki yakini, ko dibalu nero, dibalu toni ni agamata. Oh, takkulle tu ya, Ustaz? Pertama ri dia ni, padongangnge. Namo makkeda dibalu basa? Iya. Tapi kan ko dibalu bawa de tu makkeda, ya de tu tepperi. Iya. Betul de ku tepperi. Wettuanna anu bawang, kesappai, sappa ratto supaya nelli, engka ellinna direkeng. Tapi kan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Ko lalenna decengnge, situlung-tulung. Tapi ko laleng ja, aja situlung-tulung. Itu apa laleng? De wedding. Namo makkeda di ellinna ba dia perelluang. Tidak boleh. Nasaba ero tama dia kedua. Engka nayakini makkeda bisa memberikan rezeki. Bisa mendatangkan rezeki. Pake asalamakeng. Pake-pake orane. Biasa tu makkeda pake-pake supaya nakkitangki tu ya. Iya, iya. Ala anu. Oh, lupa pada simak-simak, Ustaz. Iya, pakkero. Ala pakkero. Na engkana sewa wettu, narampe ani, hadis, makkeda Nabitta, "Inni la a'rifu hajaran bi Makkah." Engkana seddi batu wisseng ko di Makkah. "Kana yusallimu alayya qabla an ub'ats." Puraka bersellengi. Beh. Bersellengi kan. Iya, ro batu berseleng. Iya, ro batu. Makkeda, sebelum saya diangkat diutus menjadi rasul, bersellengi karo. "Wa inni la a'rifuhu al-an." Maka ko bisa mopi ro batu. Tegon. Coba gare bayangkan, batu berseleng. Tapi iyaro sahaba'na Nabitta, apalagi Nabitta, degaga makkeda engka-engka napakaraja ro batue. De tu ga sappa, Ustaz? De tu ga sappa. Purana mabbicara. Ya, Nabitta ba misseng. Purana iyaro nabicara sahabat e, de tu makkeda tega ro monro makkutanangi, de. Menjelas-jelas batu mabbicara. Oh, ko alena mengkalinga sahabat nasappa balu. Gatuna sewettu cerita to narampe to haddese. Iyaro Nabitta kan abbiasangenna ko makkutobbai. Nasanresi ro batakkarumae, ketu makkeda nenreki. Nonroi makkutobbai ro batakkarumae. Na direkeng purani dabburang mimbar, ya, nonro makkutobba jajani mimbar e. Jaji nasaleni ro batakkarumae. Mage na nengka iyaro batakkarumae teri. Teri, Ustaz. Nangkalinga maneng sahaba'na Nabitta. Beh. Makancapo sinawa oli, Ustaz. Iya, Nabitta maddeppei, nasapu-sapu to. De makkeda napakaraja, de napammekkoi. Purana sapu sama mekko. Bongkor ma ye, batakkaroma. Teri. Iya, awo. Awo. Kan iyaro do normalna awo, engka lappa-lappani de, siruntu lappani jadi. Oh, salah, salah. Apa kenaro kan? Udah pada iyaro sappa cicak itu mappakai ko na. Iya, kata tu, Ustaz. Pakai, kalau tu pakai tu ero. Naseng tauwe, Pak, de to. Isseng engka to halalengenna napakaraja ro. Padahal anu appancajingenna Puang Allah Ta'ala. Tapi engka to tu biasa sappa anu, tokke. Ya, pakke sana di kampung aku, Ustaz. Ya, pakke. Pakke. Biasa tu engka pengali pakkero de. Lo, siana liang sa, suli-suli tu. Engka ukuranna, wita ko narapi ro ukurangnge, nelli doi cella tu. Maga loppo anu, Ustaz? Maloppo, engka ukuranna. Pokoknya, kalau narapi ro ukuranna, nelli doi cella. Tapi engka pasti liwa. Makkeda nare harga biasa lettu 5 juta. Nir dia ukuran, Ustaz, ero? Diga ukuran nir. Uninna bawang. Yang penting iyaro do direke tokke atau pakke muni essoi. Wih. Mega cedde. Iya. Mega cedde. Masabbang tu, Sas. Pakke lo biasa apa? Iya, aku anu. Kalau pakke set de terapa dua di baru pakke. De to, Pak, iyaro tenya to iyaro akkegunangenna. Oh, uninna mana perlu? Maksudnya dari sisi akidah, tetap dari sisi anu direkeng hukum, iya, carangenna. Iya. Tapi tenya dari sisi akidah lo napake ro. Asal runtuki tokke atau pakke muni esso. Wah. Kencang tu harganya. Dedere namanya aku. Neko dibolai simu ni esso. Esso di. Madeceng, madeceng mo, na celingan, Pak ya. Mas, muni esso. Hah? Muni esso. Madeng keling, madeng keling. Oh, iya, Sas. Esso ni amu ya tu pelaku. Dia biasa subuh-subuh. Dan sepi kok muni sih. De, iyaro nasappa e tu e, muni esso, wettu anakku muni makkeda, esso. Matan mengeri, Ustaz. Ngeri ni. Jadi aji. Anu mi ro, bunga-bunga. Supaya dia stres. Masih yang ketong, Ustaz. Jadi, perlu dipallebbai ero yang bicarana awo liwe. Namo tokke ero, perlu tu dipallebba makkeda. Asal yang diitai maladde makkasolang ri agama edang, memang maladde makkasolang ero di akidah. Ya, aja tu pigo. Iya. Iya. Lebih mending diruntu doi daripada masalah agama, nih. Bah, digaco agama, ya. Kue masolang, solang, masolang maneng ni. Masolang maneng lino akhir. Jadi de' jaji sappa jama. De' jaji. Jadi jama. Lebih meloki sappa anu. Jama-jama lain. Di? Lebih halal. Bah, insyaallah. Loka magadi-gadi oto.